le fait d'Arcelum, de le fes make jol, de poigne place de Oganditch, claque won, que hata masque sauce and gin, like a sheer. And on Monaco, within Charlotte, to suggest Milish, I could do Kalachini wood. Blaster in my hunger, blaster in my bell. Cháirde agus fáilte óh seach ag Radio Crown an seo darnóí Radio na Lifa cé sa 6.4 FM me hain Shane live agus sa síáin te an aclam tá Alex ce bhfuil tú tá mé áráid tá mé fós beo bhí tú cinlín déanach an sin bhí mé chorális sa síáin te seo agus níor mé cínta a méid tú chun bheith ná amach darnóí Hantu am fair play it. Oh yeah, it's Houdini, mate. Houdini Quinta, fan second next to me. Brano and Shaw, Michelle na Crippy, Darnoy, Agus, Captain Goelum Heish. Correct, Shinay. Go Holland. When with your reach, Ta? Talmud. Ain't of my Sean Cador comes a vest a desk shot with a le father and law. Of in a equivalent not to lay into ground a dinosaur shoal heart. Ah, it's equivalent. Shouldn't lay into das mission so see Misha Hain and chocolate chin. Father when nish. So Arblum, ein rud newest and Avleen for Vasha which down scale. August Quitch. Oh, Nora. Yeah, oh man, Blaine Carter. Wow. This carja broke pointy. So most really girl mission ish egger orta heart to bioga shin. An cuig rod is taucht the new simula harla gutchig obvious a carja.
Ceirdaí na rudí chortha híos. Jerry Nay an gig ar an leon. Mhm. Bhí sé sin count an rudí is fearr sa bblion seo, mar bhí an gig dochrata. Rinne an Dixie Mix, the Dixie Mix, an launch ar album nua, agus tá an album tá an anamar she's car down in the city. Oh, ínta. Agus tá sé just go hálan agus ban mé an tanna bhas rinne mé an film a gáiad agus bhí an crack nócha. Bhí crack nóg. Sprálam ná sin sort gail go nua blach léach tam ceapa. Crack nócha. Sin go dtír. Bhí rud ag an níos samhfuil an gears gan an sin lip service feciat. No. Ceann faoin scrúdú bé gentáte ag an tuiscin na carach. Ach bhí chalín gin sin scéil éigen agus thuisiúra. Yeah, agus bhí an crack nócha agus rannig mó bhain an scrúdóirígus ar bhín crack nócha agus tuirtí. Yeah, bhí sé an nócha. Amar big go gluisiim sin díireach sin a rihin lombus at. Mór an sé mata a bhí rá gur couple of gigs agus mar sin siúils náras freisin ach dar nó íomh líon seo gábhígus a 5 chunas támuid chun rudí a hosnú í well seo ar Raidió Crónán agus dar nó in áras Crónán na hain ein rud mór le tacht. Well, bei Raidió Crónán ag déanamh gig cúpla bhí agus is fearr le gacht in na teocht. Bei an crack a gcuin bei Bonnie áitiúil agus bei Shane mar an MC. Me hain éis de sin so seo tá rá dos na daoine bhfuil cinlíon nua doin na seo na héistóirí nua armid. Bhí rud an tinóil agus dás sin ó tinóil go dtí cat na bannaí dúireach mar deirtar ar an gana mar deirtar bhí bannaí ceol in óíocht na chéile. Bhí féile an amála airmide féile iarthar na carach a bhí an agus a rud ná bhí an chuid bannaí a bhí a ggéire slátaáil ar a státe sin agus cin banna Menace Lex bug siad a chub mátas sin na Harla. As clúdulcán agus telucht agus hart ganta sin gáb se crumman freisin. Agus crumman, yeah. So bhí well it's na bhó rénos, but I mean tú go beá lei sin. Bheith, deirhin é. Cuir mé ceist anyway. Ítach má. An sam rinne seans ar leid go mé blóirí ní tafada háin a rénos gus ben sin na chréile. nó bhí mu stáisiún eile rá ní mu gan éon chéile luchant. Cuasaí le agus mar sinnta. Ach bhí mu aáisina eile agus bhí si Harcín lobsan mar chréil siad beá, so seans go an rud ag gnéana beidir achréile anar níomh hisat. Well, éist tá géirí runna beag ceol chur siúil ar dús san néanam níos mó caint ar ráméis agus freisin ar rudí simú ar nós pell agus sport agus mar sin de. Ach sanna néanam sin pí ceoln seo bhí tú hain ag caint ar bh mé héananig blúchant talla agus thustas a caint ar bannaí níos luúthe Gearmánacha agus mar sin de dhéanaan ceol slí tú Aldach? Aldach, yeah. Aldach is banna so is Germánis Gaelach é. Tá an túfás ólas ar an album ach tá siad an tá an ceola dain siad mar tá genre so is well im a thormse tá si cíál reggae trad agus rudí eile insan ceol mar tá si just do creta coitú éiste le agus beid a thorm féin agat. Yeah. Mus gear track around now to go an rawa co intach sin. Tá cearclár rightfuil níl éon álas a gomsa ar man ceol Aldach seo so tá sa fearr Aberlum. Yeah, well ar an céad hour an tá an cóir siúil ná sonar lucky da. Tá Alan Doherty ar an fadóg agus rinne sé na vox na vocals. Tá Jerry Paul ar an banjo, nylon string guitar, agus tá Ricky Goch ar na drumí agus ar nó vocals a ríis. Agus tá an túfás eile ar Aaron Stewart a rinne an double bass, an this go ceir an double bass. An Dart? Yeah, sin é níor clúda leid a gom ceir sé trí bhena goilge. An gel. Okay, yeah, agus an duine eile a rinne parts sa Aaron seo ná Thomas voice agus rinne sé an piano, so seo é sonar lucky da.
agus bin altstock an sin tamtar Aldach, yeah. Aldach Bit dtír ceart. agus cén cean siéis Fi sin ever hain, track ever hain, agus súna lucky da, agus ceir captú sin. Brother sin sunna lucky an sonna lucky da SWNA. so sonna Sonna. Oh, Brilliant. ceir? Tos a Germáni sure nar bhfuil me Oh, yeah. Rinne me Germanisch. Ik verstehe niks, meine Freunde. Entschuldigung, Sie bitte. Sender und sprecht nicht sehr gut Deutsch. Ja, das sind kurz die Amko. Entschuldigung, Sie bitte schön. Five bit, ná bhí bar faoi. Sin an track hammer. Yeah, tumin an piece with kind sin faoin reggae agus máscanidir so ré cúiseach agus gaelach agus celt agus chuileród caite seach an manglam a camera. Yeah, bhí sé harcéan andir fiúil fad. sé simúil dúach rud beag tá sam go chuileganna I caiintené sé an abhlíonn agus rudí atá siad chun tréalhaintas I dhéine agus rudí ó si chunéir na drucht nósna táiste géire fágá sa seanbhléon agus mar sin ach rud beag tá héna géir dúach dúchant ná go rah well gábhís cairde ionintach críocht na bliana seo cear muid túsna bliana seo deirmuid sa tócha gábhís chuidig hí breig sin banna reggae ionintach ó bhéil ferste ó thosaigh na den ré tús ré na gailscoilna dermuid mé ferste chun airgad a bháiliú chun bunsco fphobal ferste a chur bhót ach sin an Porter Ruscom mu leis sin ní soí tú a seo sin breig agus a báhar mór agus tíocht tá ceapan go ceanlín téime a going inniu tá me ceap Alex runúní beag reggae agus rudí ré chúiseach agus mar sin tá me ceap a tús das go nábléon nu sort néimmuid chun mar ar na Germáni an guten rúch agus ar sin sort go ditig tú go jazz seach na trip go tripála tú haar ma chosnar go mé tú basca ag ma chosú ag mar sin néir siad a chun Tás am ghfuil go duine chun mé cheartú ar sin go míle den ach sé eisteach den nás na Germánacha tá ach muide chun rudí dhéana sort go bog agus go ré ach I caiinte ar cuasaí atá san nuacht faoi láthair céir cheapan faoi cuasaí pelle agus Stephen Gerrard sí éimecht Well, caig tú ligan slé a gar na daine óga á allstock, so it's rud má agus rud anna gar an pell. Yeah, tá héin ceap gur sort institute a bhí an na Stevie J was that like amar bigger ó héin I larfó agus luhí agus ar lu mé anam bhí siad cin rá. Ai, is tíatán, ai tá sí héintach sí cracailte. So bhí rudí eisteach go roiin sin larfó. Ach was nítíach tro a car. Oh, well. Yeah, hí mé gur sé bhádí sinach nítíach trí bliana ní sin am héin. So mé ceappa más ri go tú brenn ar héin mar sean lad céir nám díla stéid honm sa. An gel. An tell. Gur míle. Ach was that bhí céhí an bhí roiin gigs cinnéon de Man United na mancanénta ar an níos céin agus rudarin siad na thug siad post mar choteálaí go. So tuisgrán ir sin tóir agus dúil ag muintear mancan an. So chuir síntas orm nach nearan siad an rud céine I dhéanamh do Stevie J. Yeah, she just a caithe amach, so it's true, eh? True, mórach béis go America le céile tá hall tá Beckham Mairí Haas tá céile Robbie Keane hall Gear smaoine cé. Bhfuil Thierry Henry imi trasna go America freisin? Níl is go ó Beidir. Tás an gur caint ar haon teachtarráis go sasan ach níl sam go fáil sin go roi. Ach yeah, she's cinlín eisteach agus dar nó an FA a chur an FA a tosú ríist aniu tá me ceappa couple léir siúd níogus mórach sean simú ach dúr caint ar cuasaí FA tá sam Alex Branarms rá cuasaí pelle ced Rud nach cool mé ri ach dúrach as tá héin cilín an áras faoin is mar am na blianta fadó héon dag man cinnéint na main ceandas na clubna is mó a churann sin tuisnúir sí nach fiú agus cúisií go Brazil chun chorané an eile émart an sin so nar dhéanans na fórne mór is sin ceapan héin gur cinlín díomhas ar an gomórtastáin a chlíhain sin si sartará
Curtis Few, so Neil Sam Hain Fween will more on Sim McDeany and the shots in FA. Better Grill, better not will, better Nick Clár. Well, better rugby níl is good. Sin a rután dúig díns sa rugby inis tug bhí deargam go háras na Gaelscoil inis tá fáin na rugby ag teacht ar a bhóid agus ceap hain well aon leiscéil a bheith immer sport ar bés leiscéil maithatá an. So Im seans go ní rah cead a go mar bhí sé an séach. níor cead ris a chlós ach néad freisin go hain rudí amadach a scoilní. A thrain nos níos chun go an numachas scéil sin. Caiinte rudí amadacha tá rud an seo os mo chóir amach full gig níl clúd a leid am céirtá an sin, Alex. Okay, tá an full gig sin just an audio gur an gig a hála ar an leon. The Dixie Mix. Whoops, beagnach dúirt mé mí ceartach, yeah, the Dixie Mix. Tá sé tá chun cuair ar an a siúil ón gig sin, so Cuil leat cén tanimetá an portatá ar an bortá go? Dúirt siad é réamh an písa sin, so gen siad sort intro beoga mar sin. Fast me forward, eh? Sin all right, true. Muid an sort an mothúcháin sin nó mothú sin ghuiilmid sa lucht fécin agus gúil si beogs mar sin. So buine with trí las seo an Dixie Mix agus an port gan anam.
agus bhí Alex arálam tá mi ceappa go beochan an tower an sin sús. Hartir seaachnúach ná méidir sé béidir. Well, mar dúirt mé is blasín a bhí mé gur a thuirta sin mar was that má tá aine I ggéir an ceol cinál sin á beo an rud a bhfuil sin nána dhéana ná golig na giganí in áras darnóí agus bé mu léich ced léich ar Raidió Crónán nó cá nó tinál nó cén teidil a bheith ar an sracking na seo. Ar na gig sin beidir imachtaí Crónán. Mar bééis sé faoi áras Crónán. Cínta. Well, seans go mé mu an d gan eile chuir leis mar bhfuil satnar tá teidil catchy acu sin rud éiríonn cinna líon graim áil ar ard daine agus iad a haint nó a bhela isteach was that. So in Sam Dermot gan teddle go fóil. Agus mar bhfuil is altas figéis darnóí le Raidió Crónán an seo bumpity bum Radio na Lifa cé.4 FM agus darnóí is mis sé agus Miss Alex. Hey! Piece of crack spray and sin hí na Dixie mix on piece of ceol bio a hafad Alex and sin áras con agus tá nóid mata sigéirí fáilte deangháling le irtas nó scarta amach a dhéana nó dearach chorá go meach rúne beag ólas beidir go bhfuil me hain mí cheart maidir rud na gáil rátaí am nó beidir freisin darnóí mas rud é go bhfuil nucht nó fógur nó rud a bile déine Jenna gí chéintis is féidir sin dhéine ar an iver text agus an tíver sin ná Thug sé míle seaascas car. Ítach agus darnóí tá bailí eile fáilte ag bhfuil ling dúrach ní dúrachháin na phones. Is féidir rifuiste a chuthgan ar Crónán ag gmail.com nó beo ag radionalifa.ie. Agus ar náid lena Facebook an cumála neir Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat a gacrúd a gcuine Cuileród an tá snap crocodile agus crocodile agus tá alligators agus cuileródí eile mar sin an so fair play tá chuile an bhéh faoin spéir agus faoin réon agus faoi chuileród eile an ítach má Tá héannig chur runní beagálas an sin nó dúircha an rud ná is Alex an cinálín scuirmid seo ar bhealach jazz an cúntasáir atá cinn sé cúntas go na hárán agus mar sin de atá hééis a bheith seint an agus lista go dtí seo Alex céir a cheanmuid gus na daine tá dearach éis teachta seach. Well gar na daine just tháinig agus teachlinn cuairmid breig bóthar mór ar siúil súna lucí dá sin ceirte le aldach cuairmid árán ón gig a hála ar an leon. So sin é go fáil agus bé ceann amháin nó gá níos eile ceann amháin nó gá eile béidir mátá si bheith mátá si figéisteach linn bé an túfás crack ceol agus saoirán ar siúil. Mátá si figéisteach linn. Mátá si. Tá daoine géisteach linn Alex bíon na gúnaí. Caiitas a hello mór rá leis an fan nó an landtóir is mó atá an sin Alison dar nói. Alison bé si géisteach linn agus tá Seán agus Nína. Seotí Texasach dúirt siad haid agus tá siad bhain an tanmh an árán a cuairmar ar siúil agus tá go an mhaithe sin. Dúirta sin. Dúirt san éine. Ag gin sin breig a rís. An tú fás breig. Bhí síine an dul ag magafóm so tá sam nach bhfuil siarrá bhfuil glór áin ionintach am. Well, suddenly I'm sin an pí runní beag ceol ríscur siúltam cinelín mar dart mé fanach leis an sort rud ré chóiseach so sulíine goma isteach ag an tá cúpla pí ceol sucríam ar an ggóras ach sulíana muid a hiile muile na gan hiile muile níos fear ríiste rá tá pí réití amsa bhí mé caint ar breig agus reggae agus mar sin de well pí beaggan seo ó duine tá anachna ag an saoil sa bháthair seo darnóí ran na snádaí agus seo pí ceol den nach chuid bhí mé an so seo aríist ag fáil gáil sláán le gábhí as cairdeig agus a chur fáilte riamh gábhí as cuideag darnóí so seo ar an beag sin a rinne ran na snádaigh thart ar gábhí is sé na cuaigh tá ceappa agus a fágas an tamtar an bortse so bannaí sult as tí seo Fágáil sláán.
de wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan is de gamadam de kela, de wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan, bio. De wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan is de gamadam de kela, de wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan, bio. De wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan is de gamadam de kela, de wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan, bio. De wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan is de gamadam de kela, de wie mij aan, noor de wie toepio, de wie mij aan, bio. The shot of shoon, dog down, honey grind, the shot of shoon, dog down. I like going on and sleep, shot of shoon, dog down. Post the chach again and chop, shot of shot, I don't chop. August post and chop and now jump out the V may on or the V to pio. The V may on, Mr. Hamad and Michaela, the V may on or the V to pio. The V may on yo. The V may on or the V to pio. The V may on, Mr. Hamad and Michaela, the V may on or the V to pio. The V may on yo. The V may on or the V to pio. The V may on, Mr. Hamad and Michaela, the V may on or the V to pio. The V may on yo. The V may on or the V to pio. The V may on, Mr. Hamad and Michaela, the V may on or the V to pio. The V may on yo. Wo machara machorla machompanach, vishla machene mochyo. Machara machorla machompanach, yo ukojo. Machara machorla machompanach, vishla machene mochyo. Machara machorla machompanach, mochyo ukojo. The V may on or the V to yo. The V may on is the Hamad and the Kela. The V may on or the V to yo. The V may on yo. The V may on or the V to yo. The V may on is the Hamad and the Kela. The V may on or the V to yo. The V may on yo. The V may on or the V to yo. The V may on is the Hamad and the Kela. The V may on or the V to yo. The V may on yo. Yeah, the V may on or the V to yo. The V may on is the Hamad and the Kela. The V may on or the V to yo. The V may on yo. Shut up, shoot, that man. The honey grind. Shut up, shoot, that clown. I like going out and sleep. Shut up, shoot, that clown. Post the chach again and chop. Shut you shut. I don't chop. It's fast and shot and now jump to the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. Yeah, the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. Yeah, the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. Well, the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. Well, the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. Yeah, the V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may on or the V to go. The V may on, let's the Hamad and the Kela. The V may on or the V to go. The V may on yo. The V may
sé an nuair a bhí mé beo ach nach chuil an fós beo. Tá tú. So ní hiigem an tarán sin. No, tuigem go dtíireach. Sin Rona Snowdaígus. An sort sin rud bhí tusa caiintear, sin rud bhí cíile. Ceap agus Rona Snowd an ceapan tú go siad chun ísliúgus ach ní sin na Harlín ar churbe. Sin rud bhí mé géiste leis le goil níos ísle agus near Harlín, she just boom, stop, she said, oh, waiting, gripping. So, tá still am nar chailen mu ach láthecin den sin. Ach mas gur chail tá níos mú tá brownerm buiscin. Harlín sé. Harlín sé sin go dtíireach. Well, was that tá sam goil hí scéil an faoin was that na scéalta sin na gréigech scéalta gréigech sin agus bhí an Janus le gá aig cean bháin a bhí ag breanú chun tosaí gan bhlíon nua agus cean bháin a breanú siar ag an seanamhlíon. So tá mé hain cinlín ag mothú ar bhealach goile mar sin mar tá ag siúlaráig mar bhí tú héanará go neart rudaí a tarlúnt an léana. Yep, tá an tú fás ag Harlú. Tá géigeanna ag teachsús tá imachtaí sa bhíomh ceirú sé an trí aréna inis. Níos mar sin tan. Trí aréna. Yeah, sin trí aréna ceapan. Gléim sa hain an pointer go fáil a bheith anric ó stand ar rinne ceapan tá ar an luas ar inos. Rud ag an guntáirt. Ach fós, so ceirí, ó héobh giganí de tá sam cheanna smó atá mis a hééis cluistá faoin ná na food fighters. Not food fighters, Foo Fighters sin Foo Fighters. Bhí mamó duna ag an rá Food Fighters tam hen sin chuis go sin Grammy in mo chléigen. Ach sa be sin ar siúil, cé an mar siúil? Ceapan an trí aréna. Tá ceapé. An fianta, mar dair tú. Tá cé san bei tógéis sin, nó take that mar thugtar orintórthú. Ja, bei siad san Shannon's trí aréna freisin agus tá ceapa go mai I mean, no direction sin man na lad sa cáilte. Níl clúdá leidegum tá siad a gáinní cáilte dá. Sin one direction dá an scéalta sam de browner faoi sin aine a bhfuil mar landtóir nó lucht lánúna gan bhana sin ní héigem céim fá ach mar sibh. Na sprála méid, yeah. Tá mi canál tatú le hain direction orm. Ein trár. Ein trár, ooh. Maga time. Tá ACDC across the freshen in a Viva Stadium. Sin clúistí am, yeah, mé tú hain ag Golán nó a mé tú ag Oberon. Be mé he go around. So beit a fáil gigs ar an eisce mar sin. Sin yeah. Ortatá tá fair play it. Like bhí mé anna go an Robbie Williams count freshen agus yeah, bhí mé hain sin Savar Shakate nó an River sin. Savar Shakate beid ar níl clúd a leid go mar fi sé am. Nair tú Sean Alex sciran an tam wet a tam. Sin like branding to Rasha agus bhí mé fósa lac oir ar an trád. Like súgra. Sprala sin. Ein nuchtú ó Sean dal an scéil bhí mé ceap do rud an dá scéil nóstá a bhí an Tauron speisialta a cheanam agus tíirfí mé smaoine tuis nach bhfuil Sean an seo go bhfuil ar an ceann speisialta aldó ein multi. Yeah, is bra leis Barney ach Is cuiine mé sin bhí an tóir ar Barney. Gáinní cuair sé goodbye, my friends goodbye ar siúil. Ag deir an seo ach bhí sé sin seanó sa raibh goin agus féidirlinn é athú tú féidir. Cuir mé tú leis a rís agus is féidir ar linn é déanamh go seán. Tá seo ar an ggóras agus a breanú an bhfuil sé ann agus tá ceappa go bhfuil. Is bra leis an áir an sin. Yeah, is cuiinm sin áráid hí an tóir ar an áir an seo. Ús at dúirta Seán tá sam nach bhfuil sé seo agus well trú nach bhfuil ach seo runní beag chun sort ará leis go muid ag smaoine air. So seo runní beag go Barney do cheán agus do siúlan go muineach sé sult as mar de sam go muine muide sult as. Well, buine muid sult as chuile rudí anna muid mar is daoine deasa sult for muid. So seo hé Barney ag gáil go speisialta amach go Seán. So Seán, ban sult as.
Sinna bhád ní sciopí ná mar a chuimhnam hí méid ar gáú trí nóméid a bhí an ach dúach nóméid amháin a bhí an. So sin goite seán sulm goin tú soltas. Mutéis checks de all seo agus caimuid hello ará go duine ná thugad anam. So hello go duine an ort a féad leat cehfuil tú rádum mar an échar tú anam leis. So duine gan anad gur míle. Agus startí chuirsí sin seachaing ar an gáras agus an riomh ar an tiver ríis ná? An ád a thucht sé céad sa sé a car. So pe goin chorin section gur mí maihad a chuirde anam leis le do hol. Ach darnóí don ar néistóí nua nó ar néistóí sean nó ní mé rágum sean ar ghoinústa ach tá si géisteach le Raidió Crónán an seo ar Raidió na Lifa cé sa sé.car FM so sin Raidió Crónán darnóí sin muide. Agus ben muid beo fós ar fai well, rúni beag níos lú na fehanóid, so mátá si bhgéir níos mó textna a cheol is seach chun pí a ceol á na rud a bit is féidir sinna ar an ihar thug Alex. Nu is féidir darnóí fáilte deagháilin tríd an lehanach strís leabhar atá feici am áit an freisin. Sin mar gailge ar lena gailge bháin hí mar borns a le strís leabhar ar Facebook nó leabhar a thugan daoine eile ach is mála Michael sin. Tána picture currently suas an sin an Granver. Bein camera hí cupachan simú chumid mar sin feici so mátá si bhgéire gár a nó strís a chur pein bhil darnóí is féidir breanú ar an siomh sin ar strís leabhar nó leabhar gail goháin agus an neart rudí simú le chusos. Agus darnóí imachtaí gailcha ar bit tá go ráid nípa na tíre ó thua ó háas san áthir san íorthir is féidir darnóí ólas áil ar sin trí nánach sin. Rud granar a tháinig me héin níos sam si feici Alex tá siad héis tá chunan na gailge héis tús nóir a chur leis na rangan na gailge agus an fógur tá chun an cuioinat an nóra ceapam chuid Bert lads an fógra a bhí tí mo don gheata rud na bhí siad feite ar a gamra ag déna an rud sin so agus an rud a bhí rána tá antóir ag neart daoine sa ghailge agus mar sin tá sé gur na fógraí chuid ceap hengar sin an granar ach tá sé tééis cuairla sin réine so tá si a buintúsáda sin leis an séisiúr nua a cheola agus tam ceap go na ranganí an áras crán an tosú ríéis ar an áthúir freisin na bhfuil. Táisiad sin agus eintíim leat fi sin an Granver. Tá alán ranganí Gaeilge ag chosú áras crán an a rís. Tá terma a hain pe sé tosú glua agus níró cos agus is féir leat Gaeilge aonach á as. Sin ru deas bhí áráin níháin go si ddíir ar a bhelam ach tá sé déirithe ar a bhelamár agus prí a sprí a bheit tá fitarrá sin de ranganí ceol agus tá ranganí ceol tá ranganí tá déine siad an túfás a gná óga mar tá club óga ann tá drama grúpa dramaíocht ann agus darnáí dain siad ranganí Gaeilge bés gut an túfás faoi mar ní ménam Gaeilge riamh. Bhfuil gen tú a chuid ar sun na chúise mar deirtar. Se imachtaí trí bhena Gaeilge. Sin é go bailach cámuid an áige go deo a bhí mar bhana ag grúpa ag an fadó a rís cuasaí léine min an fógraíocht a thuirt gon grúpa sin ach tá a goibh cé táanamh agus darnóí eintíim go hilas go mláán agus na seanachil mó an áige agus mar sin de fairplay ah mar dúirt mé seanad mise ógladtána so fairplay. Well réine sin an nómar go caiint amsa ar cuasaí ise agus bheith fearra séir agus rá chud tosaí. So tá mí ceapú pí a ceoln seo rá sa gut Alex Bloodbank? Yeah, Bloodbank is árán as an album nua ón Dixie Mix. Agus rinne ban over ceapan sé an anam ag rinne ban over agus is ceoltar Americánach ag rinne siad sois ceann hain as agus is bralam an slí sin. So mas féir leat an árán a cuair siúil Bloodbank seo hé.
met you at the blood bank. We were looking at the back, wondering if any of the colors matched any of the names we knew on the tags. You said, look at that's yours, stacked on top with your brothers. See how they resemble one another, even in their plastic little covers. I said, I know it well, and I know it well. That secret that you know, but we don't know how to tell. It fucks with your honor, and it teases your head. But you know that it's good, girl, 'cause it's running you with red. And the snow started falling, we were stuck out in your car. You were rubbing both my hands, chewing on a candy bar. You said it ain't just like the presents to be showing up like this, as the moon wanes to crescent. We started to kiss. I said, I know it well, and I know it well. That secret that we know, that we don't know how to tell. I'm in love with your honor, I'm in love with your cheeks. What's that noise up the stairs, babe? Is that Christmas morning breeze? And I said, I know it well, and I know it well, and I know it well, and I know it well. Críoch aisteach sin. Lín ar nós robo ag titim na cholan ar dagan. She came out spooky. Si cin lín ar nós cimíocht nó alien ag teachta níos ar nuas ón spéir agus sort a ggéir mu a haing suas a spáslung ó such na chuir sé gcuine domsa. Well, Jerk a Branwer glogad sin agus nílach hart ar, well, 8 na ní nóméid fácas ó rud ná má tá sé bhgéir agus churmid suas chatart an sin ar an siomh atá aon sin lehanach a leabhar nó strís leabhar do chuid Raidió Crónán. Ach dar ná tá sé bhgéis Raidió Crónán ar Raidió na Lifa sin 106.4 FM. Tá ceap go Raidió na Lifa ar lína ag obair faoi láthair nílim cínta mar tá cúpla checks ar gáras óhaoine a rá cnóir méisib beo arís ar lína so níos sam go fóil an é bhfuil 5 beagán nó céirt ach tá ceappa go mu a créile beo ar lína freisin
níomh an FM gus tar nóí mátá se begéir text a chur seaáing is feidir níanamh nádachta sé chéad cé sé car so sin hain nád sé car. Dúrachsú leis an stáisiún dar nóí trí an éas go a cuioinehir le cé sé an car FM sin radio an lifa so hain nád sé nó cé sé car. Dar nóí an stáisiún radio so si an éas go a cuioinehir an éhar sin. So mar bhfuil sé chuir seacha bhar bháin hena féin a cuioinústa déana géine sé. Agus dar nóí is féidir riomhfuist chur seachain bio ag radio na lifa.ie. So sin bio ag radio na lifa.ie. Mar bhfuil tú cínte táid in éireann dar nóí. Ar an na héireann dar nóí. Má golóir a creile gun down agus fud na cara agus fud na crinne radio Crónán radio na lifa cuiste na carach bumch. Caiimid jingle a daanamh. Caiimid jingle ana cínta mar sin rud fadó a ríiste caint rain na dinosaur nuair bhí mé héin agus man bhí mé héin seo gan dhéarnach agus seo sulrá RR an freisin bhí na jingles a dhéanana cean san léonnta bhí mé sa bhanscoil san idirblin as hána mu seach agus formú an toras timppla na háit agus mar agus camera gur bhain mé ansoltas ach sin rud bhí na jingles a dhéanana agus mí gánaí rá mar fálam jingle dhéanana am cíns. Seans cin muid fá. Déanamar aon. Yeah, cean touch cooing beidir. Okay, Alex, well tá hart sé nóid fácin is nó mar sin níl clog digitach am so níl am an chu a hecin áil ach tá ceap go hart sé nóid nó mar sin so ceapam go bhfuimid písbeag ceol ré so le bhaga mu slán ag an lucht féicne so bhfuil pí a ceol arint an atsa le chu go pí a ceol well céim cinál ceol a bheith tú ggéire cinál trad nó well bhí mic swaine was at lu tú hain gan anam chuid a hain a bhééis ar siúil in áit an tinás cá na bannaí in áras Crónán agus tá águs cinlíonn stuff nó aimseachs rock a bhís a dhéana an so cinlíonn chun balas dearmid a thuirt gus na néistóirí ar an tinál agus mar sin de cad happen tú. Is fearr leat tá tú fás rudí ar léine nó ar mar riomhre nó aon rud. Ein banna ceolrins beidir menan slexnú ag an mar sin. Well den mé hééis an banna sin na litteach bhí Susan Ward agus couple banna freisin eile camera a ra Harcín dar nó freisin bhí an tálinn couple in all for a mar warmer for a mar nartini like near fiach more hartig sin am ning ach is dan always as ganter go eggs just your clash killian as counter freshen agus end O'Reilly new Aina or Rahla Marlene Hainer agus nart dina camera kangelte le block lea leis an gaige agus dar nó leis geol atá haar cían so tá muid chun iireachtaíana más féidir techt ar runní beag cheol chun an blasin a thuirtaine atá géisi glynn ní amháin dar nó hart ar bhlach lia ach well ar fud na crinne agus ar fud na carch so seo pís beag seo one shot an seo pís ceol do chuid rinne men an slackson ar an seo agus well tafid mid é sa studio agur it's an áras tá sé cinál demo agur na lads mar tá sé de géire album a déanamh so tá man teach siús chuig ar carnó mé déirnach beidir sin ag dúach so mar sin sim go cardúing slán ágalig ar néistóirí muid an radio Crónán ar radio an lifa cuiiste na carach agus smis sé is mis Alex agus seo men an slacks agus one shot so banigí soltas gus ná é an dermid lads Saran se hogan 3 o'clock sin ag dúach Saran se going 3 o'clock slán go fóil It's a cruel world out there on your own. You feel
like you got no place to call your own. You got the talent to beat the bars. You've been through it all, just look at your scars. You get told no, you pick yourself up, you get punched in the gut, get cut down, and then you're down low at the bottom of a bottle with no hope. You got that one shot in a lifetime of pain with nothing to lose and so much to gain. You got that one shot, just stay the same, don't go change yourself for fortune and fame. You got that one shot in a lifetime of pain with nothing to lose, so much to gain. You got that one shot, just stay the same, don't go change yourself for fortune and fame. Oh no, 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 no. And then it comes, you get knocked down again, you just go home, and in the mirror you pretend with the brush in your hand for a mic, it will do. Hear a million voices screaming at you, in the mirror is a crowd, they screaming in loud. You know it's not real, but in that moment you believe that this is what you can achieve. You got that one shot in a lifetime of pain with nothing to lose and so much to gain. You got that one shot, just stay the same, don't go change yourself for fortune and fame. You got that one shot in a lifetime of pain with nothing to lose, so much to gain. You got that one shot, just stay the same, don't go change yourself for fortune and fame. Oh no, oh, oh, oh.